A pesar que han pasado más de 4 siglos desde que se iniciara su construcción y posterior inauguración, el puente de mampostería español se mantiene firme, no importando los fuertes vientos y las crecidas del río, las cuales han sido tan enormes que sus 11 arcos han sido insuficientes para poder dar salida al gran caudal de agua, por lo que ha tenido que pasar por encima del puente